Да, йәштәргә трактор. Будь здоров. Торһағыҙ ҙа йөҙөгөҙҙән йылмайыу китмәһен. Кеше килһә, йылмайып көлөп, сәйегеҙҙе ҡул тартып, кеше сыҡһа, ярай үҙ-ара ирешһәгеҙ ҙә була инде. Ҡайнан разрешение биреп. Нәмә? Килен менән ҡустымдың исемен беләм, уны исемләп тә тормайым, ҡустым, киленем тип әйтәм. Йәме, матур итеп йәшәгеҙ, йәме, тормош ул, ой-ой-ой. Башымда үткән. Я бер-берегеҙгә йылмайып ҡына ҡарағыҙ. Алдағы тормошта, уңышта. Алдағы тормошта. Футбол команда. Хоккей команда. Салават Юлаев та һеҙҙе менә ҡотлап еңгән бөгөн. Ҡаҙаҡларҙы дөмбәҫләп. Бик ауыр булһа ла миңә килер. Айрат ҡалдырайыҡ. Түшәктәрегеҙ йылы булһын. Һеҙҙең мөхәббәттәрегеҙ йылы булһын. Һәм беҙ барғанда ятып торорға урыныбыҙ булһын. Мин өс вагонлы поезда килдем. 12 сәғәт буйына. Что за коза? Что за коза? Что за коза? Что за? Эзеле түгел әле багранчик, хамайгыр. Bueno, voy a caer. Ҡыҙҙар, кстати, вам касается? Что касается? Ошоно кейе бирергә. О! Нисә разберу. Ты у тебя дома, что ли? Конечно, дома. Ты у тебя дома, что ли? Ты у тебя дома, что ли? Дома, конечно, дома. Это я хочу. Мин бисәләр кондиционерный форманы алайым әле. Йомшаҡ килдек. Теге ымсыуыныҡ түгел. Ымсыу бисәһенеке түгел. Яҡлашып йөрөгән тигән. Ымсыу бисәһенеке түгел. Ымсыу проданы. Изит отключен. Ҡаҙаға проданы. Отключен. Изит отключен. Ay bir demle inem bir. Ничего не надо. Гүзәл булмағас. Пока. Ой, ты. Тәмле умағараһын 5 километр. Ҡайта, ҡайта. Изит, а кучон.